may siapa yang request? Datang manipot pa'y naipas ngaya, gapu kaniya naglakam ka iti adung ariga. Hinggana itan dating makela, iti adu apanawe kawen naglabas, iti aglayas, adu apisyo tinak napadas, gaput kinapaidang nigasat kanila. Itan napanunod ko di agbabawi, dimne ti oras iti panagsubli, sidong awan gamit iti panagsubli, apay Diyos ko kastoy gasat ko, isublin ka niya inadungo at tatang ko. Ayan, thank you so much po sa mga compliments. Sumangkit ka kadin alam, kaawan panghidas ila iti problema, kastoy gayam di awan adu alatingi kinamasagra, ipay napanunod ko
Sublim kanya pinadungo at tatangko. Sublim kanya pinadungo